Halo. Kali ini aku, Indi, dan temanku Hani mau buat slime challenge. Oke. Kita sudah ada kertas. Nah, ini tuh tulisannya itu berisi bahan-bahan. Oke. Nanti kita ambil sambil ngarang. Dan bahan-bahan yang sudah kami siapkan adalah 3. Clear glue. Nah, ini clear glue dan gom itu bahan utama ya. Jadi bahan utama itu nggak usah ditulis di sini. Gom, Baby powder, body lotion, baking powder, Biore dan Lux. pewarna. Aku pakai pewarna makanan Aku pakai cat warna. dan baby oil. Oke, kita nggak usah kelihatan mukanya ya. Oke, jadi kita switch dulu. Oke, Oke, dia. aku. Iya, aku. Oke, aku dapet pewarna ungu. Oke, Pertama kita kasih tuangin. lem dulu. Bentar ya. Oke. Oke, kita udah tuangin lemnya. Dia kasih pewarna. Warna ungu. Oke, ini sudah aku aduk sampai merata. Jadi warna ungu muda. Habis itu dia yang Giliran ngambil. Oke, aku dapat baking powder. Oke, baking powder. Oke, udah. Udah diaduk. Oke, kalau misalnya aku dapat pewarna lagi, nggak acih ya. Soalnya kita pewarnanya ada 2. Oke, sekarang aku yang ambil. Oke. Aku dapat apa ya? Aku dapat baby oil. Oke, ini udah aku aduk sampai merata dan sekarang dia yang ambil. Dia dapat baby powder. baby powder. Oke, habis itu giliran aku yang ambil. Oke, aku dapat kayaknya Biore deh. Ah, betul. Biore. Sama ya, kalau itu nggak acih juga. Kalau dapat Lux soalnya kita ada 2. Oke, Yes. Biorenya sudah aku aduk. Habis itu giliran dia. Aku dapat Lux. Aku dapat Oke, dapat Lux. Oke, udah. Sekarang giliran dia. Tinggal 2. Kalau misalnya aku dapat warna nggak acih ya? Ya. Aku dapat body lotion. Pas. Oke, Oke, ini tinggal 1, langsung aja ya. dia bakal dapat. Pewarna merah. Oke, bahan-bahan sudah kami pakai semua. Ya. Habis itu kita kasih gom. Oke, Oke. ini jadinya. Aku jadi seperti ini. Aku elastis. Dan aku juga stretchy. Aku juga stretchy. Gak kedengeran tapi. Iya. Oke, Kayaknya aku nggak stretchy. itu dia slime challenge. Dari kami. Oke, aku Indi. Aku Hani. Sampai jumpa dan Bye.